Puncak karya pujawali ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek, linggih Ida Batara Empu Gana, Punduk Dawa, pasinggahan Klungkung kamargiang ring rahina Soma Kliwon Kuningan, nepet ring rahina Pemacekan Agung. Pamargin karya kapuput antuk 60 diri sulinggih. Sadurungnyane, pasemetonan Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi MGPSSR sajebag Nusantara ngamargiang upacara melasti ka Segara Goa Lawah Klungkung, daweg rahina Redite Wage Wuku Kuningan, tanggal 3 Juni warsa 2018. Manut sulinggih pamuput karya, Ida Pandita Empu Buddha Putra Kanda Daksa Manuaba miwah Ida Pandita Empu Nabe Daksa Acarya Manuaba, rikalaning pamargin karya melasti, samian piranti upakara wiadin perlambang Ida Betara minakadi Ida Hyang Pasupati, Ida Hyang Betara Dika, Ida Betara Hyang Empu Gana, tedun saking linggih Ida ngamargiang panyucian ring Segara Goa Lawah Klungkung. Semertin pelelastian punika boya sios wantah ngamet tirta amerta, tirta salining amerta, jagi kapicayang, jagi yang siki muput upakara, kalih ngenteg jagat Ida Batara. Mangkin iriki ring Pura Penataran Agung Pasek Palinggihan Empu Gana niki driki ring Punduk Dawa mangkin Soma Pemacekan Agung piodalan driki kenten. Driki inilah puncak acaranya nika. Pangempon Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek, linggih Ida Betara Empu Gana Punduk Dawa, Pandu Prapanca Lagu Samaosan, karya melasti pinaka cihna subakti damuh Ida Betara warih Pasek sajebag Nusantara, sapisanan kanggen genah nincapang krumaketan, guyub masemeton saha eling ring bisama Ida Betara kawitan. Mugi-mugi malarapan antuk melasti sane sampun kamargiang inunian, sajeroning ngamargiang pujawali ring Pura Punduk Dawa, linggih Ida Betara Empu Gana, nemuning sane mawasta kadirgayusan, kerta tentrem, kerta raharja. Humas Panitia Karya Jero Mangku Gede I Nyoman Sukrayasa ngwewehin, puncak karya pujawali kamargiang ring rahina Pemacekan Agung sane kapuput antuk 60 diri sulinggih. Benjangan, nggih. Titiang. Ring sajeroning pamargi iriki, ring Punduk Dawa, ring Parhyangan Ida Hyang Lelangit, pamekas Ida Betara Empu Gana sampun mamargi antar kapuput ring olih Ida Nak Lingsir utawi Ida Pandita Empu 60 sulinggih. Puncak pamargin karya taler karauhin Gubernur Bali Made Mangku Pastika, sane ngajiang becik pamargin karya, sapisanan sida kanggen genah nincapang pasemetonan. Jadi tempat ini harus betul-betul menjadi landmark, ya, menjadi satu tempat yang utama untuk kita mempersatukan diri kita, untuk memberikan pengabdian yang lebih baik lagi bagi Bali, bagi bangsa, dan bagi negara. Tim Liputan nguningayang.